bestida babalasan makipagdilawat ngemay na magustuak man nutay balasan ket nagminister tuen mo nakahatpan ti pagkit kita kas lalugpo amin abakrang lugpo anakutong nagpaydumat kinakuyas di ka i-display nang nangruna no piniglat riknat madesmaya awan man la pulos ganas ni SM ken gagar ket mapasmaan niya na malas lugpo analapsa ken kasla imudunan urain wag malmalen jak kauma matmatan dirugso ni SM sumanikar ket mabangaran ay manay langa ul-ulesam no sikat agmaymaysan idi babaktuneng tigayadan tay bestida naglukmega kidi ipamagik ay nakataptaba ngemimatut palda anagpayduman ikitingna kimutong akmeten adya kamuno anyak gabuna yan napagdaksan itan pare siya tay na uman lup-lup po guro-guro nagduduma babalasan jak pa'y malagipin tiyag simpaken mga sawan kimid pala malas siyaksan pare tay malakayan yan na apagdaksan itan pare siyak tay na uman lup-lup po guro-guro nagduduma babalasan jak pa'y malagipin tiyag simpaken mga sawan kimit pala malas siyaksan pare tay malakayan mamati ka ngata o biyag day tuy biyag ko asik si kalae isalda tuy puso inoran oras si kataw awaran tasiksi ka tiliwag pang arte puso ken riknat ay ayatek tumpal tuya nuni tirapi ket siyak may sa ladawang ko nene inak makikita tagtagain ka isuday tatpakam nekampi ayat ku kapubunuan nasin awin mapagtalikan mamati ka ngata o biyag day tuy biyag ko asik si kalae isalda tuy puso tinoran oras si kataw awagan asik si katiliwag pang arte puso ken riknat ay ayatek tumpal tuya nui tirapi
ket siya may sa ladawang unene inak makinita numakaturugan tagtagain benta isuday tatpakap ni kamde ayat ko kapuluan na sinaw ken mapagtalukan sikat gapuna ragsaken tinakin gapuami kenta anya pa'y servina iyagyag ito'y daga nuawan kaubiyag ko ket siyang may sa agarubos luluak numalag lagi ko lagi naglabas ngayak ken bungo usal dato'y biyago sa dinuman tiyayan mo sumubli ka kadi arpag dito'y puso nulitin malen ket siyak may sa dito'y mata sapsapulen laka wawan kaubiago ngayon na makita kasaglulus tibiyag kesang sangitan ka numalag langit ko dagi naglawas ngayat ken bungo usal dato'y biyag ko sa dinuman tiyayan mo sumubli ka kanin arpag dito'y puso nulitin mo malen ket siyak may sa dagito'y mata sapsapulen laka wawan kaubiyag ko ngayon na makita kasaglulus ko'y biyag ket sangitan ka Natal na oras ipanakayan ako ilagiginap nila ianus kenmo ngem labing meten insupapatu Yanus dia siapa'y titagili Diyak makasubsubait ken kuanang nagservi pagdagsan na langan Idi siyak bisyo
siya pinakalipat adunga panusulong nasantuan nga langit makakawanin na itiado launay Diyos ko nga nakapasulat agbabawiya kitan nga mawanin servina timusay dinanang masyak kapuna Itiado launay Diyos ko nga nakapasulat ang pabawi at kita'y nga mawanin servina timusay dinalang siya tigapuna Nagpasyarat itiligan balasan na tunasaran Inda tuntunay di ayat inwadag lang tinagkayan Tinidayat akit maya Nagpasyarat itimaren Bakit meten tayo mayin Sinaludsud ko dinagan na ayan-ayan din magana ket kunana alasawa ka Ngemuray nukas na asawae kita ngatua Paraan anak jay uuding paraaw-aw yung jay bakbakit Ilang kek nuwag pengketa Tay napudaw nunakem at alawaw laing nantay tunggal kau alumlumnet na tungtungkaw asiksing mawen isisyaw uray ng isip tay ng isip lugaraw na naparaksi laing nantay alumlumnet sumit-sit-sit suyusirit lutong mamagpunagti Buhay na pugot tay na pugot Nuwaramit nantay na undos Laik nantay palito Kwento kelnas nga namato Mapagraywan day kuy puso Kasta asawae kita kadua
paraan anak jay ubing paraaw awili jay magpakit ilangkit wag tingeta ngemuray lukas na hidak kumagabura tatay ka nagdamarag na at dagan bugawan na seklan lalaka seklan na sa tawinin sumurut-tumuran ikaw ang kunbiyag kuditan ay dendan ngendi mo kunain analipatan kan kenda gibiyang akararagsakan awan at tadenang amay matmatangan tahadak biyag ko karsel pagkaludan lumusot at kuma ngendak kabayan Hasalanduk anak ay pupukan ikasasad ni ay nakakaasing nuriti sidani dahil sang kalangit ket di na puini iso tay subsobra ken pinumeni umar arubo sa lunwa ket numalagip ko tidungdungun kanna kenday talailum anak ay rurwama pinagbanagan na ay nakalkaldan nga magsubiyak agpasa kadenan saranayan na usal daray tuibiyag ay alinagen na yagukas yan na sikatiliwag bang arday tuirik na sikat pun ragsak ngayong dagkaduma hingga nagtumpalya di kakadagdua-dua kenagari papa napudnuak ken ka yag kumamati ka
di kanturang dasan uray kanuman dinakadulpi tanay kasyan at sikat pakabiyagan. Kadag dua-dua kenagari papa napudnuak kenka jago mamatika di kanturan gasan uray kanuman dinakadulpi tanay kasyan sikat pakabiyagan.
Ngagayat ken kabiyak ko, oray adda kanton, iti sa balya puso. Daytoy ayat ko, kitag nanayon to, nga agor oray, ken kabiyak ko. Itiyak nanayon, iyak ko ay ayatin ka. Ayat anapod no, to'y rikrik na ikin ka. Diyak ipalubos, amalipatan ka. No dila di patay, tinggana. Ay ayaten ka, iti awan kas pinna. Kas langit ken daga, nga awan tinggana. Daytoy ayat ko, kitag nanayon to, nga sipupod no, ken kabiyak ko. Ay ayaten ka, iti awan kas pinna. Kas langit ken daga, nga awan tinggana. Daytoy ayat ko, kitag nanayon to, nga sipupod no, ken kabiyak ko. Ay ayaten ka, tinapod no. Yakto mamengga, ngagayat ken kabiyak ko. Oray adda kanton, iti sa balya puso. Daytoy ayat ko, kitag nanayon to, nga agor oray, ken kabiyak ko. Itiyak nanayon, iyak ko ay ayatin ka. Ayat anapod no, to'y rikrik na ikin ka. Diyak ipalubos, amalipatan ka. No dila di patay, tinggana. Ay ayaten ka, iti awan kas pinna. Kas langit ken daga, nga awan tinggana. Daytoy ayat ko, kitag nanayon to, nga sipupod no, ken kabiyak
kabiag ko. Ay ayaten ka, iti awan kasping na, kas langit ken daga, ngawan tinggana. Daytoy ayat ko, kitap narayon to, nga sipupot mo, ken kabiag ko.